Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi suyunda 3 günde hazır olan lahana turşusu tarifi yapacağız. B12 yönünden oldukça zengin, sirke ve sarımsak kullanmadan kendi suyunda fermente olan bu turşu tarifini umarım sizler de benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Turşumuz için ben 5 kiloluk kapuskalık lahana kullandım ve 1 kilo da havuç kullandım. Lahananın dışını güzelce yıkadım ve havuçları da yıkayıp dışını tıraşladıktan sonra bir tepsiye aldım ve sizlerle birlikte hazırlamaya başlıyorum. Lahanayı ortadan ikiye yardıktan sonra dörde bölüyorum ve içindeki köklü kısmı aldıktan sonra ince ince kıymaya başlıyorum. Lahanayı bu şekilde bölerseniz doğramanız da oldukça kolay olacak. Gördüğünüz üzere bıçağı yandan vurarak ince ince kıymaya başlıyorum. Ters şekilde de yapabilirsiniz ama bu kadar ince tıraşlama gibi olmaz. Bu şekilde görseli güzel olsun istiyorsanız doğraması daha kolay oluyor. Gördüğünüz üzere hepsini hızlıca doğruyorum ve kaplara aktarmaya başlıyorum. Bütün lahanayı doğradıktan sonra havuçları rendelemeye başlıyorum. Lahana küçüleceği için ben 3 kiloluk bir kapuskalık lahana daha doğrama gereği duydum. Yine aynı şekilde dışını yıkayıp içindeki köklü kısmı aldıktan sonra dörde bölmüş olduğum lahanayı ince ince kıymaya devam ettim. Dediğim gibi aynı boyutta bölerseniz, aynı boyutta doğrarsanız görüntüsü de çok şık olacaktır. Ben şimdi hızlıca ikinci lahanamı da doğruyorum ve derince bir kabın içerisine aktarıp karıştırmaya hazır hale getiriyorum. Bütün lahanayı hazırladıktan sonra derince bir kabın içerisine aktarmaya başladım. Oldukça büyük bir kaba ihtiyacımız var ki biliyorsunuz ilk başta lahana çok yer kaplayan bir sebze. Sonrasında pişerken de bu Alman usulü turşu yaparken de aynı şekilde oluyor. Oldukça ve bekledikçe suyunu saldıkça küçülecek. O yüzden ilk etapta karıştırmak için derin bir kaba ihtiyacımız var. Şimdi lahanayı bir kenara aldıktan sonra 1 kilo havucu rendeleme yöntemiyle hazırlamaya başlıyoruz. Ben de bu şekilde jülyen olacak şekilde soyan bir aparat var. Eğer sizlerde de böyle bir aparat varsa bunu kullanabilir. Eğer böyle bir aparatınız yoksa rendenin kalın tarafıyla rendeleyerek havuçlarınızı hazırlayabilirsiniz. Evet, 1 kilo havucu da güzelce tıraşladım ve gördüğünüz gibi hoş bir görüntüye sahip oldular. Rendeleme yöntemiyle de hemen hemen aynı görüntüyü elde edebilirsiniz. Şimdi tıraşlamış olduğum havuçları da lahanaların içine aktarıyorum ve içine gereken diğer malzemeleri yavaş yavaş sizlerle birlikte ilave ediyorum. Lezzetlendirmek ve fermentesini başlatmak için eklemem gereken malzemeleri eklemeden önce şöyle kabaca bir havuç ve lahanaların iyice birbirine karışmasını sağlıyorum ve karıştırırken de kesinlikle baskı yapmıyorum. Buna dikkat edelim. Lahanaları kesinlikle ovmayacağız. Şimdi biraz karıştırdıktan sonra içine 2 adet defne yaprağı katıyorum. Lahana, karnabahar ya da brokoli gibi sebzelerde defne yaprağı gerçekten çok hoş bir lezzet veriyor. O sevmediğiniz kokuyu da engellemiş oluyor. Ben karabiber olarak tane karabiber kullandım ve 1,5 yemek kaşığı ekledim. Sizler karabiberin yoğunluğunu fazla sevmiyorsanız ki bu turşuya gerçekten çok yakışıyor, 1 yemek kaşığı ilave edebilirsiniz. 4 tepeleme yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Tuzu belli bir miktar ekleyip daha sonrasında suyunu saldığında tadına bakarak ekleme yapabilir. Daha az ilave edip tadını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tuzu da ilave ettikten sonra 2 tepeleme yemek kaşığı şekeri de ilave ediyorum ve ovmadan yavaş yavaş bütün malzemelerin birbirine karışması için ellerimle karıştırmaya başlıyorum. Mutlaka tekrar belirtmek istiyorum. Kesinlikle olmuyoruz. Sadece harmanlayarak, savurarak karıştırıyoruz. Bu çok önemli. Ezersek, ovuşturursak lahanalar formunu kaybeder ve hoş bir görüntüsü olmaz. Buna dikkat edelim ve lahanayı bekletirken mutlaka sıcak bir ortamda, yani mutfağınızın tezgahında ya da masanızda bekletmenizi tavsiye ediyorum. Soğuk bir yer olmasın ki fermentesi 3 günde tamamlanmış olsun.
Bütün malzemelerin tamamen karıştığından emin olduktan sonra kapağını kapatıyorum ve 1 saat kendi suyunu salması için bir kenarda bekletiyorum. 60 dakikanın sonunda lahananın formunu, hacmini kaybettiğini gözlemliyoruz zaten. Ve hemen yan taraftan sizlere ne kadar su saldığını göstermek istiyorum. Suyunu salan lahanayı artık başka bir kaba aktarıyorum ve fermentesini başlatıyorum. Lahanayı bu kabın içerisinde fermente etmeyeceğim. Derince bir tencerenin içerisine bütün lahana turşusunu transfer edeceğim ve üzerine bir tabak kapatıp büyük bir ağırlık yerleştireceğim ve 3 gün boyunca her gün bir defa olmak üzere karıştırmaya başlayacağım. Lahanayı tencereye aktarırken böyle ara ara bastırarak düzgünleştiriyorum. Sıkı sıkı olması gerekiyor. Mutlaka ara ara bastırmaya özen gösterelim. Hepsini iyice bastırarak tencereye yerleştirdikten sonra artık ağırlık yapmaya başlayabiliriz. Üzerine salan suyunu da mutlaka eklemeyi unutmayalım. Şimdi suyu da üzerine döktükten sonra bir servis tabağını üzerine kapatıyorum ve 5 litrelik cam bir şişenin içerisine su doldurduktan sonra ağırlık olarak tabağın üstüne şişeyi de yerleştirip bir kenara alıyorum ve hemen sizlerle bir gün sonraki halini paylaşmak istiyorum. Evet, bir gün sonra turşumuz gayet güzel bir şekilde suyunu salmıştı. Şimdi üzerindeki ağırlığı alıyorum. Tabağı da çıkarttıktan sonra elimle güzelce harmanlayarak olmadan yine aynı şekilde karıştırıyorum. Ben her gün her karıştırma işleminde tabağı yeniledim. Yeni bir tabak koydum. Şimdi ellerimle karıştıracağım. Sizler dilerseniz bir kaşık yardımıyla da karıştırabilirsiniz ama oldukça zor oluyor kaşıkla karıştırmak. En kolayı elle karıştırmak. Olmadan yine gördüğünüz gibi harmanlayarak karıştırıyorum ve yine aynı şekilde elimle düzelterek baskı yaparak turşuyu düz bir zemin haline getirip yine üstüne tabağı yerleştirdikten sonra ağırlığını da yerleştiriyorum ve yine bir gün daha beklemeye alıyorum. Evet, bugün turşunun ikinci günü. Şimdi yine aynı işlemleri yapacağız ama bu esnada sizlere suyunun nasıl yoğunlaştığını ve renk saldığını göstereceğim sizlere. Bakın tabakta daha koyu bir su görüyoruz. Daha yoğun bir suyu oldu. Şimdi aynı şekilde karıştırma işlemini yapıyorum. Ağırlığını üzerine yerleştirip yine beklemeye alıyorum. Evet, bugün üçüncü ve son günü. Suyumuz oldukça güzel bir kokuya sahip oldu. Lahanamız istediğimiz lezzete ulaştı. Gerçekten bir turşu tadında. Şimdi karıştırıyorum ve şişelere doldurmaya başlıyorum. Şişelere dolduruyoruz. Kendi suyunu üzerine aktarıyoruz ve hiç bozulmadan uzun zaman boyunca istediğimiz gibi tüketebiliyoruz. Turşuyu şişelere doldururken mutlaka baskı yapmaya özen gösterelim. Basa basa dolduralım. Sıkı sıkı dolduğundan emin olalım. Hiç hava kalmasın. Güzelce 4 şişemi de dolduruyorum ve 4 litre turşu elde etmiş oluyorum bu tariften. Ve kalan suyu da bütün şişelere bölüştürüyorum. Artan suyu gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. B12 yönünden gerçekten çok zengin bir suyu var. Mutlaka değerlendirin bu suyu. Bol bol içmeye özen gösterin. Turşuyu şişelere doldurduktan sonra temiz bir havlu peçete ile kapak ağızlarını siliyorum ve yeni kapakları üzerine oturtturup güzelce kapatıyorum. Sıkı sıkı kapatalım. Belli bir müddet sonra açmadığınız müddetçe kapak tutmaya başlayacaktır. Çünkü asitlenme oluşuyor. Kendi kendine fermente olduğu için kendine doğal has bir asiti oluştuğu için de kapak tutmasına sebep oluyor. Serin bir yerde saklamanızı tavsiye ediyorum. Artık oda sıcaklığı olmaması gerekiyor. Buzdolabına gerek yok ama soğuk bir balkona koyabilirsiniz. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.